Dan aku heran terhadap seorang Yang Allah berikan kelebihan rizki Tapi saat dia berzakat dan sedekah itu Sepertinya merasa takut kembali miskin Eh Wallahi Hidup miskin di dunia Lebih baik daripada hidup miskin di akhirat Kenapa? Karena hidup miskin di dunia Seberapa lama pun Tetap namanya sebentar tapi kalau di akhirat, kaya selama-lamanya atau miskin selama-lamanya. Tidak ada batas. Oleh kerana itu bahagia seorang yang saat dia bersedekah, dia sudah ingat, saya lagi isi tabungan akhirat saya. Supaya nanti kalau saya hadap Allah hari kiamat, rekening akhirat saya masih banyak. Subhanallah, luar biasa. Oleh kerana itu, sedekah termasuk salah satu amalan yang sangat berguna bagi orang yang hidup maupun mati. Sambil ada sahabat, ya Rasulullah, ibu saya meninggal. Apa yang harus saya bisa berikan kepada ibu yang berguna? Padahal ibu saya sudah meninggal. Kata Rasulullah, bersadakah. Bahkan Bapak Ibu tolong simpan surah Al-Munafiqun, surah 63. Ayat 10 Surah 60 Tiga, tolong simpan Ya, ingat ya, jangan lupa Surah 63 Ayat 10 Allah jelaskan di ayat itu Apa keinginan orang yang sudah mati Apa keinginan orang yang sudah mati Sudah masuk kubur Sudah lihat mungkar nakir sudah dibertanyakan Rabbuka Madinuka man nabiyuka dan sudah melihat gelapnya kubur sudah melihat sempitnya kubur tidak ada siapa-siapa yang membantu hanya satu dia mohon kepada Allah wa anfiqū mimmā razaqnākum min qabli an ya'tiya aḥadakumul mautu fa yaqūla rabb فيقول ربي لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق فاصدق واكم من الصالحين ketika manusia menghadapi kematian dan bisa menyuputkan keinginannya dan cita-citanya ya Allah tundalah kematianku ya Allah kembalikanlah aku dari kubur supaya aku bisa bersedekah kembali bukan bisa salat malam bukan bisa baca Quran bukan bisa puasa Isnin Kamis bukan bisa berbakti baik sama orang tua bukan supaya saya bisa haji umrah bukan saya bisa nikmati Ramadan semua itu baik tapi satu yang dia sebutkan supaya saya bisa bersedekah kembali kenapa ulama menjelaskan kenapa orang yang menghadapi kematian dan masuk kubur ingin kembali ke dunia untuk hanya bisa bersedekah lagi karena dia sudah lihat begitu dahsyat pahala sedekah yang telah dia berikan oleh kerana itu dia menharap Ya Allah kalau memang begini Tolong kembali lagi ke dunia Tundalah kematianku Supaya harta yang saya masih simpan Bisa saya habiskan di jalanmu Allahu Akbar Sadaqah itu luar biasa Bahkan sakin indahnya sadaqah itu Allah berikan satu bintu khusus Namanya babus sadaqah di surga jadi ada orang punya kelebihan apa? Ini ini ada babus sadaqah masuk. Seperti Sayyidina Uthman Sayyidina Uthman ibn Affan yang terkaya Tahu tidak Bapak Ibu Ada satu cerita barangkali Bapak Ibu pertama kali mendengar Sampai sekarang Jarak kita antara kita sama Sayyidina Uthman 1400 tahun Sampai sekarang Ada satu rekening di bank Di kota Madinah Atas nama Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu sampai sekarang itu apa beliau kan orangnya darmawan suka bersedekah di antara sedekahnya dia menwakafkan sumur air yang dimiliki oleh orang, orang Yahudi orang Yahudi ketika di zaman Rasul orang Muslim mau minum dia jual mahal jadi orang yang mampu bisa beli orang yang tidak mampu dah bisa kata Sayyidina Uthman begini satu hari saya bayar. Satu hari saya bayar untuk umat Islam. Jangan tolak orang. Biar apa pun, seberapa pun dia ambil, biarkan saja. Dan satu hari untuk kamu. Jadi kontrak. Satu hari buat saya, satu hari buat kamu. Tapi apa yang terjadi? Di hari giliran Sayyidina Uthman Orang Yahudi suka Mensusahkan orang Islam untuk menambil air Beralasan air hari ini kurang Air hari ini tidak lancar Air hari sumurnya tidak begitu penuh Banyak macam alasan Membuat orang merasa kesusahan Dapat berita oleh Sayyidina Uthman Ibn Affan radhiyallahu an Langsung datang ke orang Yahudi Eh saya tawarkan saya mau beli sumur itu Orang Yahudi Cintaannya harta dia berkata, eh kalau berani ya saya bayar, saya jual mahal. Mahal banget. Tapi karena Sayyidina Uthman r.a tidak pernah menghitung-hitungan kalau saat di jalan Allah. Berapapun harta, berapapun biayanya saya yang beli. Begitu sudah jadi membeli sumur air itu, kata Sayyidina Uthman, Ya Rabbi saksikan sumur ini wakaf lillahi ta'ala sambil hari kiamat sambil titik ini berhasilan sumur air sama kubun ada satu kubun namanya kubun Sayyidina Uthman dibeli sama karena bukan hanya sumurnya dibeli kubunnya kubun kurma semua penjualan hasil kurma daripada airnya di mana-mana pun masuk rekening Sayyidina Uthman Sambil dia meninggal dunia masih ada Bergilar hartanya Terus berjalan subhanallah Bapak ibu sadaka itu luar biasa Terjamin husnul khatimah Danan sadaka Wallahi Tidak ada orang yang istikamah Dan cinta sedekah Pasti dapat husnul khatimah Selamat dari kecelakaan Selamat dari kematian buruk kalau kita bilang kecelakaan termasuk kebakaran Bahkan disebut dalam hadis selamat dari kematian mendadak Karena salah satu ciri hari kiamat Akhir zaman banyak meninggal dunia mendadak Pas naik mobil meninggal Pas lagi makan meninggal Mendadak namanya Supaya selamat dari mendadak Jangan sampai kita mati dalam keadaan buruk maupun mendadak Jagalah sedekah Allah lindungi dari kematian mendadak Dari kematian buruk Dari kematian kecelakaan Bahkan sedekah itu menjaminkan Ridha Allah Sedekah itu membadamkan kemurkaan Allah Kalau Allah lagi murka sama kita Allah marah sama kita Supaya Allah angkat kemarahannya Lewat apa? Bukan haji, umrah, puasa tidak ada Sedekah Terjamin terhapus dosa kita Lewati sadaqah Semua yang saya sebutkan Ada lebih daripada seratus manfaat Daripada sadaqah Seratus manfaat Bahkan sedekah itu bisa menjadi berkah bagi keturunan kita. Siapa yang ingin punya anak salih-salihah, jagalah sedekah. Siapa yang ingin berbakti baik sama orang tua Walaupun orang tua sudah meninggal dunia Lewati sadakah. Oleh kerana itu Bapak Ibu Setiap anda bersadaka dimanapun Tolong jangan lupa nawa itu untuk orang tua Bahkan ada satu riwayat diceritakan ketika orang tua meninggal dunia Mereka dalam keadaan susah Dihantarkan oleh malaikat Membawa cahaya kepada mereka. Begitu mereka melihat munculnya cahaya dari jauh, mereka membuka matanya dan memperhatikan, "Itu dari mana cahaya itu?" "Cahaya yang menenangkan." Malaikat menjawab, "Ini cahaya sedekah anakmu." Subhanallah. Bahkan sedekah termasuk salah satu amalan yang melindungi kita dari siksa kubur. Semua kita akan sama-sama masuk siksa kubur Semua akan masuk kubur Rumah kita yang baru Tahu enggak rumah yang baru? Belum ya? Belum pernah ke sana ya? Belum Biasa kalau kita mau beli rumah Kita biasa survei kan? Survei senang beli Tak senang cari yang lain kan? Kuburnya rumah kita yang baru Sudah disurvei Belum Survei, harus tahu rumah saya yang baru di mana, posisi saya di mana nanti, tetangga saya siapa? Apakah dekat jalan raya atau dekat mall? Tahu, harus tahu bu, kuburnya di mana? Wallahi bapak ibu, salah satu yang membuat kita mudah bersedekah, kita ingat kubur, rumah kita baru. Kita ingat kalau kita ingin Saya minta sekali aja. Biasanya kalau di Indonesia Malam minggu libur Jadi orang-orang menajak keluarga senang-senang Makan malam di mana gitu Berhiburan Kalau di Surabaya ke mana Biasanya malam minggu ya Ke mall ya Ya sudah sekali-kali malam minggu dikubur Ajak Apalagi kubur di Indonesia Sudah gelap gelap alami ya bukan masuk ke dalam di luar aja masuk sudah gelap jadi enak suasana enak duduk aja dah usah panjang lebar duduk aja duduk apalagi kalau di samping kubur lagi terbuka wow luar biasa tu biar bisa pandangannya enak subhanallah masa ini rumah saya ukurannya berapa sih Ya boleh sekarang ketawa boleh ketawa Tapi Allah saja yang maha tahu bagaimana keadaan kita nanti di dunia kubur Oleh karena itu jemaah sekalian Wallahi hidup ini serius Hidup ini sangat serius Sudah habis waktunya bercanda Habis waktunya berketawa Habis waktunya untuk dunia saja dan banyak ciri-ciri semakin banyak ciri hari kiamat itu memberikan tanda hari kiamat semakin dekat, bahkan yang lebih dekat adalah kematian. Tak ada yang bisa jamin berapa sisa umur kita. Sekarang kalau saya bertanya, yakin hidup atau yakin mati? Bukan yakin hidup, yakin mati daripada yakin hidup. Kenapa? Karena tak ada yang bisa jamin hidup sampai besok. Tapi bagi orang yang bersedekah kapan pun dijumput kematian dia siap. Dan saya minta bukan sedekah yang biasa-biasa, tapi sedekah yang luar biasa. Jangan kita sedekah biasa tapi minta ya Allah berikan rezeki yang luar biasa. Harus kita juga adil. Harus kita adil. Allah akan berikan yang luar biasa kalau kita juga bersedekah yang luar biasa. Wallahi bapa ibu, yang kita yang namanya harta bukan yang kita simpan, tapi yang harta sesungguhnya adalah yang kita memberi. Itulah yang namanya harta kita. Tapi yang harta kita simpan, wallahi bukan harta kita. Karena besok meninggal dunia dinikmati oleh ahli waris. Bahkan bisa ahli waris salah guna. Dan dosa yang kita tanggung. Saya punya teman keluarganya hampir tujuh tahun bersaudara, becah kakak adik, tidak bersalaman, tidak bersilaturahim, tidak ini sebab harta. Teman saya di Mahkamah Agung menceritakan ada keluarga dua puluh tahun mundar mandir ke mahkamah urusan harta belum selesai dua an tahun. Harta menyakitkan Harta membecahkan Apa guna harta kalau seperti itu Na'udzubillah Harta yang berguna yang membuat kita senang Yang membuat kita bahagia Itulah yang namanya harta nikmat. Oleh karena itu kata Rasulullah Sebaik-baik harta Di tangan hamba yang salih Sebaik-baik harta Di tangan hamba yang salih. Kenapa di tangan hamba yang salih? Karena hamba yang salih tidak pernah salah guna harta itu. Bahkan dia menjadikan harta jimbatan menuju ridha Allah, menuju surga Allah. Jangan anda berkata saya tidak bisa berikan apa-apa dan saya tidak minta bapa ibu. Sekarang sebelum anda pulang Sudah kosongkan rekening semua blokir habiskan transfer semua isi rekeningnya kepada Yayasan Nurul Hayat saya tidak minta anda sekarang buka tasnya habiskan semua yang ada isinya tapi lepas ini aduh gara-gara syekh jadi begini karena kita belum memiliki iman seperti Abu Bakar As Siddiq Abu Bakar As Siddiq datang Sayyidina Umar ketika Rasul mau hijrah Sayyidina Umar datang membawa separuh harta Sayyidina Umar waktu itu cukup kaya separuh jadi kalau punya dua rumah ikhlas satu rumah kalau punya dua mobil ikhlas satu kalau punya dua istri ikhlas satu subhanallah luar separuh harta dia ikhlaskan sambil Sayyidina Umar merasa dirinya sudah begitu luar biasa Berbuatan kebaikan Barangkali tidak ada yang terbayang Siapa yang mau kurbani separuh harta Kalau kita tabungan akhirat Tabungan rekening kita 100 juta Berani gak 50 juta Ya berpikir dulu katanya Berpikir dulu Kalau mau masuk surga Bu Kalau mau masuk surga Mau bertanya suami dulu ya Mau bertanya suami dulu ya banyak yang salah menerti soal nafkah Ada-ada kewajiban nafkah dari bapa kepada isteri Ada namanya nafkah uang belanja Uang belanja rumah Jadi apapun yang di rumah Diserahkan bapa kepada ibu Belanja sayur, belanja makanan Bukannya semua kebutuhan rumah Ini namanya nafkah umum Nafkah bersama Tidak boleh disalah guna tanpa izin suami Ada nafkah yang namanya Pemberian dari suami kepada istri Sayang ini untukmu Buat apa? Ya terserah Ada orang ibu Suami saya suka kasih saya untuk beribadi setiap bulan misal 3 juta atau 2 juta. Tapi kadang-kadang saya bingung kalau bersedekah apakah minta izin suami enggak? Itu namanya hakmu sendiri Apapun digunakan Tidak perlu minta izin suami Tapi jangan uang beribadi yang diberikan oleh suami Disimpan Uang belanja buat rumah disedekahin Ditanya sama ini Kok habis makanan di rumah? Kemarin Syekh Ali ajak kita bersedekah. Jadi saya salah keluarin uang, uang belanja yang saya pakai. Itu yang harus baru harus izin suami. Bapak ibu jemaah sekalian. Sedekah itu ketika Rasulullah SAW alaihi didatangi oleh Umar bin Khattab waktu hijrah. Ya Rasulullah ini separuh harta saya untuk jalanmu, perjalananmu hijrah ke Madinah. Rasulullah bertanya, apa yang kamu sisakan untuk keluargamu? Alhamdulillah masih tersisa separuh. Datang Sayyidina Abu Bakar. Dilihat sama Sayyidina Umar. Berapa sih mau diberi sama Abu Bakar? Aku aja sudah separuh tidak terbayan apa yang akan diberi oleh Sayyidina Abu Bakar Ya Rasulullah ini hartaku Apaan ini? Ini hartaku semuanya Apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu? Allah Saya tinggalkan Allah Sayyidina Umar berkata saya tidak akan berani lagi lawan Sayyidina Abu Bakar Tak bisa lagi Di mana Sayyidina Abu Bakar istimewa sendiri Tapi bapak ibu jangan cuba-cuba ya Datang ke Yayasan Nurul Hayat Ini harta saya semua Terus buat keluarga Saya tinggalin Allah Gila loh Dianggap gila Tak wajar tapi yang saya minta Bapak Ibu boleh anda bersedekah tapi tolong sekali-kali kita tunjukkan sedekah yang terbaik segala sesuatu kalau berlebihan ujun-ujunnya tidak baik selain sedekah walaupun berlebihan tak ada rugi Wallahi terjamin berkah Rizkinya terjamin lancar bahkan membuat hati kita tenang karena kita hidup apa adanya ada satu amalan yang saya harap Bapak Ibu bisa amalkan dan sebenarnya saya selama di Indonesia saya melihat gerakan zakat di Indonesia cukup luar biasa tapi kenapa semakin banyak zakat mal tapi semakin bertambah kemiskinan? Padahal kalau kita lihat susunan rukun Islam mulai syahadat, salat, zakat, puasa dan haji, Terletak zakat di situ sebagai salah satu rukun Islam karena ujungnya untuk meningkatkan ekonomi umat. Tapi karena kita salah gunakan zakat, salah membagi zakat, menjadi akhirnya yang menerima zakat tetap menjadi tukang minta. Seperti beberapa waktu lalu di bulan puasa terjadi di Surabaya, membagi zakat lima ribu. Sambil di kampung itu Gesa-gesa orang Ada yang terinjak Ada yang terluka Karena katanya zakat Berorang lima ribu Ada di satu daerah dua puluh ribu Ini bukan namanya zakat Dan bukan begitu ajaran Islam Untuk menjalankan zakat Saya pernah diajak sama orang kaya Kepada salah satu pesantren Dia bawa Dia bawa uang banyak Bayanan saya dia musarahkan kepada pesantren untuk kebinaan. Bas begitu sambil di sana dia minta anak-anak santri dikumpulkan. Semuanya antri satu bersatu dan dia kasih mereka. 50 50 50 berorang Habis itu dia minta sama, "Ya Syekh, tolong ikut bantu bagi. Enggak mau saya bagi." Karena bapak itu salah menjalankan zakat seperti ini. Zakat itu lebih baik kita membina seorang, dua orang, tiga orang tapi bina total. Sejak dia kecil sampai besar. Dia anak yatim sampai dia tamat sekolah bahkan kuliah sampai dia bisa mandiri sendiri. Itulah namanya zakat yang bisa membuat orang lain bisa hidup mandiri bahkan besok dia bisa memberi zakat daripada menerima zakat lagi. Kalau kita kenal keluarga miskin Kita bisa memberikan modal bisnis Dan kontrol kita buat program Dan kita tetap kontrol mereka Supaya tidak salah guna modal itu Insya Allah yang pertama menerima modal dari zakat Besok dia sukses Dan maju usahanya Dia akan memberikan zakat Sambil datang satu waktu Seperti Sayyidina Umar Ibn Abdul Aziz Orang bawa zakat Wahi amirul mu'minin Kami bunyi uang zakat Tapi tak ada yang terima Ternyata karena semua penduduk Di zaman Umar bin Abdul Aziz adalah Memberi zakat Tak ada yang menerima lagi Kenapa? Karena zakat saat itu Betul-betul untuk membina Bukan hanya sebatas bagi Oleh karena itu saya harap Termasuk Yesa Nurul Hayat Tolong difikirkan Bagaimana cara Orang-orang yang kita lihat dia baik, salih, saliha Tapi dibutuhkan pimpinan Dibina mereka supaya mereka bisa berusaha sendiri, berbisnis sendiri Apapun yang mereka mampu Apa itu dalam jahitannya, apakah itu dalam masakan makanan Apa itu, apa saja kemampuan mereka Kita bisa support mereka dalam modal zakat Nanti dari situ Awal-awalnya bisa satu tahun, dua tahun dia tetap menerima tapi besoknya insya Allah terjamin dia akan memberi. Akhirnya lama-lama semakin sedikit berkurang menerima, semakin banyak bertambah memberi. Akhirnya di situ tambah kekayaan umat dan terlihat ekonomi umat Islam semakin membaik. Itulah inti daripada zakat. Oleh karena itu jamaah sekalian kalau anda punya uang untuk zakat jangan dipecahkan. Misal zakat mal 5 juta Jangan kasih anak yatim 50, 50, 50 Bina satu anak yatim Bina dua anak yatim Dan dibantu insya Allah Sama Nurul Hayat Kira-kira dibutuhkan Pembiayaan bertahun Sekolahannya, kesehatannya, Bakayannya, semua segala Belajarannya, pendidikannya Apa yang dibutuhkan seorang anak Di usia gini sampai satu tahun Dihitungkan kira-kira biayanya berapa Alhamdulillah terhitung kira-kira dalam satu tahun tiga juta. Berarti uang zakat kita enam juta bisa membina dua, dua orang. Akhirnya mereka ini sudah dicukupi dengan segala sesuatu. Tidak butuh apa-apa. Sampai dia besar, mandiri, tidak menjadi tukang minta. Tapi kalau kita beri lima puluh, dua puluh, dia merasa tidak cukup untuk hidupnya akhirnya dia terpaksa lari meminta sama orang lain untuk menutupi kebutuhannya itulah tersibar anak-anak kita selalu menjadi tukang minta bukan menjadi berguna bagi negeri ini